¿Por qué uso el cuenco en la sesión? El sonido del cuenco emite frecuencias que dialogan con el cuerpo y los campos sutiles, recordando un orden más profundo. Sus vibraciones atraviesan capas físicas y energéticas, ayudando a liberar tensiones, memorias y bloqueos que ya no necesitan ser sostenidos. Cada frecuencia actúa como una llamada suave al equilibrio, alineando el ritmo interno y favoreciendo estados de presencia, calma y expansión consciente. El cuerpo no escucha con la mente, responde porque recuerda quién es cuando vibra en verdad.